Haimena je hegî mâ yi, zai haimena je kelum. Yawang riame namai hechitkeu hezie 23, kamai hegî kedeirei ’nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam, Guwahati ge tatibe bamai ge tingrui beibe ziegene chuna hedui nai hang dai ze la de lei ze kacheu de lei. City ramme pebâm kechâm châm ge hedui ’nto chu dai la de lei ze acheu lei. Zai Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze North East State pebâm kechâm châm, Assam, Manipur, Nagaland, Arunachal, Meghalaya, Mizoram zene state kechâm châm North East State ge wang dai rabe hechitkeu hezie 24 riâ ting rui chang gu lei ze du kacheu de lei. Zai IMDme ne North East State Assam ge du pebâm kechâm châm zaine ’ngkeune ze Assam Guwahati ge tingrui rabe lam ge mâ ’nting ra hangge du rangtuâ gai ze la lei. Tingrui ’nchi sang ze wang dai rabe hechitkeu hezie 24 lungge rui dau dui lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne Madhya Pradesh State ge rally bambe ge pesamsiabe sabeibe ziegene pe peireige action lu ra hangge ze FIR, Congress leaderme ramme zaine Assam Leader of Opposition Debabrata Saikia ne kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai Debabrata Saikia ne ai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne Madhya Pradesh ge former Congress Chief Sonia Gandhi bambe heki ze hemi ne rutuâne ra hangge sachube lam gene seusia kesang di de lei ze kacheu lei. Zai aipau lam ge Debabrata ne sa ze Assam gu Chief Minister ne Janpath kacheube kereu hemi ne rutuâne ra hangge kaneube ze Sonia Gandhi bambe heki lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Assam Congress leadersme ramme Assam Leader of Opposition Debabrata Saikia ne FIR ze Sivasagar District, Assam, Nazira Police Station ge kai gai de lei ze kacheu de lei. Assam gu Chief Minister peireige action lu ra hangge. Zaine North East State Nagaland ge geteiliame ramme All Nagaland School Teacher Association benai Nagaland Government Higher Secondary School Employees Associationme ne penui gu salary penui hi peipat mak ze kaikuâ ze bambe pending ge kaibe ze kelo ze peipat ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene Commissioner Secretary School Education benai SCERTme je sam ze du peichang gai lei ze acheu de lei. Zai state ge geteiliame ramme ne sa ze penui hi peipat ribe ziegene kakleube du dau kansui de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene All Nagaland School Teacher Associationme ne pesuangka ge du leisi ze peichang gai bei ze chuna riâ action ze lu mak de lei ze acheu de lei. Chipau ziegene state ge pesuitewme ramme ze penui hi ze kelo ze peipat ra hangge pesua te hang kakdaibe aigumbe ’nchui dau mak ra hangge rang gai de lei zai chi runne mak ze penui ne leisi raw gai de lei ze kacheu de lei. Mak lei dizai na sua tat hangbe ge penui hi ze peipat ri ze pending ge kai lei de zena pen down strike du tew gu lei ze acheu. Zaine penui hi pei mak na penui ta ze du tew mak gu lei ze du kacheu de lei. ’Ndaikau kau mei wang ze bam leu se du hechai kakena lungki ge ze aipau kakleube lam ge ze tew ’nchi sing ra lei ze kacheu de lei. Zai Muslimme herasie gu hingde sie gene kebak zi tew mak ra hangge kamkeu gaibe luigum ze Muslimme herasie teikantim leine za kebak zi ze tew mak de lei. Kagane Indonesian kedei ge TikTok influencer kau online ge mâtâtewbe kau zaine video kakteleube kau be zi Aka Lina Mukherjee kacheube pui ne Muslimme herasie tew lu ze zaine Muslimme herasie kelum loi gai lu ze mâtewbe ki restaurant ge kebak zi tew beibe ziegene zaine pa ne Muslimme gu hingde kedibe tew pang nibe ziegene pechu tingkum kumna bang ra hangge kamkeu gai zaine kechak rangkâng USme gu rangkâng gene dollar 16,245, Indiaram gu rangkâng gene chaktina lak 13,50,000 ’nzua ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne ’nzua ra hangge die gaibe ’nzua mak lei dizai na pechu tingkum kumna bang ra hangge kamkeu gaibe ge pekeu tingkeu chum bang si dai gu rei lei ze du kacheu de lei. Zai England kedei Northern Cotswold Region ge metal detectorist Glenn Manningme bau ne tingkum 1800 chîngdibe 160 AD ting gu Romanme gu hekie benai pechup ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chige metal detectorist Glenn Manningme bau zene Romanme gu hekie benai pechup ngaudaube ze hekun chîng ge chu lu ze kanggibe hekie lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian kedei ge Russianme ne Ukrainianme hereitewbe lam gene Russianme je hereitew ze nggi ra hang Ukrainianme hangge Germany kedeime ne herei gari tank peibe ze tâtew kesang makbe ziegene Ukrainianme ne Germanyme je, Germanyme ne Ukrainianme hangge herei gari tank peibe 10 ze pei dai ni de lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian Kyiv kedeime ne Russianme ne Ukrainianme hereitewbe lam ge ze Ukrainianme Russianme je hereitew ze kanggibe lam ge tewdau lakbe sam ze salia gai beibe ziegene herei gari tank ramme ze gekie ze ngawang de lei ze kacheu de lei. Kagene chi Ukrainian kedeime hangge herei gari tank gekie ze ngawangbe ramme ze tâtew kesang mak lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian kedei ge Russianme ne Ukrainianme hereitewbe lam gene Ukrainian kedei gu President besuitewbepeu Volodymyr Zelensky ne United States of America, US kedei gu President Joe Biden je US kedei White House gene ngau hedau ze ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige US kedei gu President Joe Biden ne Russianme je hereitew ze nggi ra hang Ukrainianme hangge herei merua kecham chambe lu ra kecharangkâng $325 million package ze pei dai ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky benai US kedei gu President Joe Biden, US kedei White House gene ngau hedau ze ngua kampaube ze nchat kakena riâ ngua mpau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige changbui tâne USme ne Ukrainianme je nga bam gu lei ze Joe Biden ne kacheu de lei. Zai Ukrainianme nai Russianme Ukrainian kedei ge hereitewbe gene chu ze namai riâ kechangbe ge Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne US kedei ngkiawang ze President Joe Biden je ngau hedau ze ngua kampaube ze lona de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge Amrit Vriksha Andolan lam gene government ne ndanai tingkak ge himbang kiak ling ra hangge ranggaibe ge Assam Dima Hasao District ge himbang kiak ling ra hang mina 32,093me himbang kiak ling ra hangge registration tew gaibe ruage ze mina 29,529me ne ling de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu government ne kedeirei ge mi ne du tew gai makbe himbang kiak world record tew ra hang ling ra hangge ranggaibe ge Assam ge himbang kiak ling ra hangge registration tewme 48,87,945me registration tewbe ruage ze 42,66,968me ne ling de lei ze kacheu de lei. Zai district wise ne pi wangbe ruage Assam Dima Hasao District ge du himbang kiak ling kangkiebe ze pa medaibe rank ge la lei ze kacheu de lei. Zai Canadian kedei gu Prime Minister Justin Trudeau ne Khalistani terrorist Hardeep Singh je kapchatbe chai ge ze Indiame ne lei acheu beibe ziegene chuna Canadian kedeime nai India kedeime ngkai lak kesang ze keleu kesang ze lamui de lei. Zai Indiame ne visa service ai Canadian nationalme gu leine ze du suspend tew tuâ kam ni de lei ze kacheu de lei. Zai Indiame, zaine Indian advisoryme ne chuna Canadian kedei ge bam ramme ze du mâ nting ra hangge rang gai de lei. Zai Canadian kedei gu Foreign Ministry ne lei ze Indiaram ge Canada kedeime bam ramme ze du Canadian kedei helat wang de ra hangge rang gai de lei. Chuna Indiame nai Canadian kedeime kakge ngkai lakbe zaine kakleube ze ntuâ bibi ze bam dibe ziegene. Aigene namai hechitkeu hezie 23 kam mai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.